Күн аайы этэргэ диэри мониторинг ыытабыт. Нэдиэлэҕэ үстэ сылдьабыт по магазинам, по поставщикам. В основном били заречный районнар барыта Бэстээхтэн кэлэн атыылаһаллар. Онно уонча улахан поставщиктар бааллар. Олортон ылаллар, закуп оҥороллор. Олор сыаналарын үрдэппэттэрин курдук, отто күннэтэ биһи кэриэһ дьаммыт мониторинг ыытабыт. Көрөбүт, сыаналара төһө үрдээбитин. Үрдээбит буоллаҕына туох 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 биричиинэттэн үрдээбитин обоснование көрдөөн ылабыт. Атын өттүнэн били ыарааһын суох буоллун диэммит. Сыанабыт пока тута сатыыбыт. Продуктабыт чааһа баар пока на данный момент. Бу өссө на днях бу кэпсэтэ сылдьыбыппар отто туохтар на днях кэлэн иһэллэр диэтилэр, бурдук саахар айаннаан иһэр. Ото уже сыаната үрдээн таххыаҕа. Ну ол эрэн били Госкомцен прикаһын тутуһаннар допустимай тугунан надбавканан туруораннар барытын сокуону тутуһан үлэлииллэр.